Assalamu aleykum, banndiraaɓe, sehilaaɓe, sakiraaɓe ƴeewooɓe plateforme mooɗon Tening 24. On fof on calminaama, jam on lanndaama sanne. Aywa, faa hannde no min kaaliri on ni, dow golleeji meɗen ɗi ngonɗen faa hannde, yaade e yimɓe meɗen saahiiɓe, faa ngaren paamen dow kibaaruuji, expérience ɓe ngaɗa partagé e meɗen. Ɗum ne, alhamdulillahi rabbil alamin, hannde eɗen tawda e invité meɗen mawɗo. En ngara hokkude mo haala faa o fammina en kanko woni homo, inchallah. Salamu aleykum. Aleykum assalam. Hannde ni mo. Baasi faɗaade. Tawi miɗen njiɗi pammina min. Ah, merci beaucoup. Miɗo wiyee Seeku Ba. Miɗo jeyaa Jafaraaɓe. Donc, mi ingénieur réseau système, ɗum woni informatique, ɗum woni formation an. Bon, actuellement, miɗo golla Catholic Relief Service, CRS, en tant que IT. Donc, no lanndoɗaa kan jooni ni, mi wiya min Jafaraaɓe ndimaami. Donc, to njanngumi ɗum woni premier cycle an, second cycle an fof Jafaraaɓe ngaɗumi. Donc, après, so ngarmi ngaɗumi continuer étude ŋaaji an ɗo Bamako ɗo. Donc, mi heɓi premier, mi waɗi premier cycle école Issa Kalapo an Jafaraaɓe to, de première année en sixième année. Donc, après, ngaɗumi second cycle école Soumana Bani Tienta. Donc, to keɓumi DEF en 2004. Donc, après le DEF, ngarmi Bamako ɗo. Donc, à Bamako, mi waɗi lycée La Lanterne à Sogoniko. Donc, j'ai eu mon bac en 2007 en série sciences exactes, SE. Donc, après le lycée, mi wari université. Donc, j'ai fait, à l'époque, faculté biyeteeɗo FAST, o faculté des sciences et techniques. To ngaɗumi en première année, mi waɗi MPC, maths, physique, chimie, informatique. Deuxième année, mi waɗi physique, informatique, avant de décrocher la licence informatique. Parce que système LMD, minen min kawri quoi. Donc, en 2000, année scolaire 2007-2008, nde LMD fuɗɗi. Et puis, minen faculté amen o ɓama comme faculté pilote, la FAST. Donc, après la licence, nde njaami ENI, on a, au sein de l'ENI, et l'Académie régionale de Cisco. Donc, to ngaɗumi mes quatre CCNA. Et après ces certifications Cisco, njaami ngaɗimi inscrit Technolab pour faire mon master 1 et master 2 en IRC, ingénierie réseau système. Donc, j'ai obtenu mon master 2 en 2017. Donc, ça, c'est mon parcours scolaire, quoi, ko njanngumi. Donc, il y a la deuxième étape qui va concerner ɗum parcours en professionnel, hono ko ngollumi. Bon, après les études, min mi fuɗɗiri Groupe Africable. C'était dans les multimédias. Et à l'époque, Groupe Africable na jogino société ŋaaji nayi. Il y avait Africable Télévision, il y avait Maïssa TV, il y avait Multicanal SA, et il y avait Datcom. Mais moi, en tant qu'informaticien, j'avais commencé par Datcom, qui était un service au sein de ce groupe, dariiɗo banngal tout ce qui est technique, ɗum woni to Africable to, to Maïssa to, to Multicanal to fof. Donc, 2 ans ngaɗumi e ley ɗum, faa PDG amen o, ɗum woni Ismaïla Sidibé à l'époque, kañum wonno PDG Groupe Africable, a décidé créer une nouvelle société en wiyee TNT Sat Africa. Bon, maintenant, TNT Sat Africa o, la vision du PDG, c'était quoi? Omo jogino Multicanal, omo waɗanno division terrestre. Donc, omo yiɗuno kanko du fuɗɗude division satellitaire, hono no Canal Plus en ngorni. Donc, nden mo waɗi créer société o, il avait besoin des jeunes ingénieurs. Bon, mon chef à l'époque, Dramane Traoré, m'a recommandé. Donc, mo ɓammi kan. Ko njaami to TNT to ko, on était quelques jeunes, il y avait un jeune qui avait fait la Tunisie, qui était dans la télécommunication, un autre qui avait fait l'Algérie, et moi. Mais moi, j'étais le seul qui avait fait ses études au Mali. Mais ensemble avec quelques techniciens, nde min puɗɗi golle anni TNT o. Mais minen, to centre émetteur to mo ngonno, et à Koulouba, on avait un centre pour la montée satellitaire, ana wiyeteno téléport numérique. D'ailleurs, même, c'était le seul téléport numérique dans la sous-région. Donc, le PDG avait fait fort à l'époque. Bon, on a commencé téléji kewɗi à l'époque, fuu minen équipe amen o yahanno, parce que le PDG avait le téléport, en même temps, il faisait des prestations de service, mo gollidanno e hono yimɓe yiɗunooɓe udditinde cuuɗi télé. Donc, Renouveau yo, anni e Anwar TV yo, Horoya TV yo, e Serifula en, fuu minen njaano en tant que prestataire, min ngaɗi installé ɗum woni plateau o, le serveur de division, encodeur ŋaaji, faisceau ɗi. Maintenant, so joomum wari to amen to en tant que client, so min ngaɗi installé télé o fuu, min ngaɗan faisceau. Woni, il faut créer une antenne, un lien entre ɗum woni siège télé o, kañum e téléport amen to. Donc, joomum moƴƴini hono programme na émission fuu, neldiran min par faisceau, min ngaɗa récupérer sur la colline, nous aussi on envoie sur satellite. Donc, j'ai fait 4 ans dans ça. Donc, no anndirɗaa ni, e ley ɗum fuu, j'avais des amis qui étaient dans l'humanitaire. Et je profite pour remercier mon ami Hamadoun Alfousseni Maïga, qui est actuellement le coordonnateur national de GRADP, et puis Boubacar Sinayogo, TKP, qui était à l'époque aussi coordonnateur jeune centre de GRADP. Bon, c'est des amis, on était ensemble, c'est des promotionnels, ɓe pooɗi kan quoi. Ils m'ont amené dans le monde humanitaire. Donc, j'ai commencé avec GRADP, parce qu'à l'époque, GRADP ana gollidanno programme mondial, programme alimentaire mondial PAM. Maintenant, PAM ana haajano en Haïti, parce que mi joginoo kaaki un référentiel scope pour l'enregistrement des bénéficiaires et consorts. En même temps, eɓe kaajano ɗum neɗɗo qui était bon techniquement pour que tablette ŋaaji, téléphone ŋaaji maɓɓe, on ɗo fof joomum waɗa gérer ko. Donc, mes amis m'ont recommandé, je suis allé là-bas en tant que point focal scope. On mi waɗi 2 ans e ɗum. Après, j'ai migré un peu vers ko ɓe mbiyata suivi évaluation ko. Donc, on avait besoin de ça aussi parce qu'à l'époque, on n'avait qu'un seul suivi, un seul chargé de suivi évaluation. Bon, mi yehi toon en tant que, après des formations et des certifications, mi waɗi changé poste, laati mi assistant suivi et évaluation, ɗum woni responsable sur le plan national, quoi. Bon, no njiiruɗaa ni, avec les événements, bon, les ONG nationales ont commencé à manquer de financement et on ɗon. Bon, moi, j'ai postulé au niveau des ONG internationales, ɗum woni Catholic Relief Service. Actuellement, je suis là-bas comme IT, comme informaticien. Ça, c'est un peu mon parcours. Ça a été long, mais j'espère que mi faamaama. Ok, d'accord. Vraiment, min paami sanne, Monsieur Ba. Min beltike sanne. Vraiment, expérience maaɗa, parcours maaɗa o, vraiment, c'est à féliciter. Miɗen jettuma, miɗen barkima faa sanne. Jooni, dow anndal ngal Allah hokkuma ngal, parce que ingénieur en réseau, sukaaɓe meɗen an ɗo, janngooɓe, ndaarooɓe stage, na leydi meɗen no worri e niwre ɗum e bandu en. Yalla a waɗay pensé, parce que ano hono a golli e somi Africable, wona? A golli e TV ŋaaji faa heewi. A heɓay yalla idée, yalla aɗa waɗa formé sukaaɓe meɗen wonɓe toon ƴiwrooɓe Tenengu Jafaraaɓe en. Jooni ka leydi meɗen to, yalla ngara ɗum formé, yalla enen du eɗen keɓa hono majjum. Ay, merci. Donc, ko mbiɗa ko ana moƴƴi, mbiɗa haqqillan ana wara e ɗum wakkati fuu. Donc, fey jooni, mbiɗa wondi e suka gooto, un jeune entrepreneur qui a une entreprise basée uniquement dow formation e un ɗo en. Donc, mi jaati, mi haalni mo, mbimi, on va faire un projet hono no mbiɗa ni. Min ndaara modèle ŋaaji où on va essayer d'aider, nous guider, bon, mi haalan ɗum fulfulde ko. Min ndaara mballa miiraaɓe amen e annen sakiraaɓe amen hono yiɓɓe janngude jannde hono minen min janngi nde. Anan min ngaɗana ɓe formation ŋaaji, min ndaarana ɓe stage ŋaaji. Donc, iɗo e haqqille an, min kaaldi haala majjum du, so Laamɗo jaɓi ɗum, on va le faire, min ngaɗan ɗum so Laamɗo jaɓi très bientôt, inchallah. Ok, d'accord, monsieur Ba, min paami sanne. Allah faabo. Allah faabo. Bon, jooni miɗen yiɗi lanndaade ma dow comme Jafaraaɓe njeyɗa. En fuu eɗen anndi Jafaraaɓe ley tampude sanne. Dow tiiɗallaaji e tampereeji dow embargo ko ɓe ngaɗa ko. Miɗen njiɗi pamminaa min dow majjum seeɗa. Merci, mon frère. Ah, Jafaraaɓe ko ka haala muɗum haalta ko faa timma jaati. Parce que minen ni Jafaraaɓe min ndima to min mawni e une localité vraiment nokku où il faisait bon vivre. Vraiment Jafaraaɓe heɓano e kosan ana, liɗɗi ana, maaro ana. Onon Teninkooɓe ko ana anndi jaati. Jiɗa fof ɓe kaala nde ɓe ƴaɓɓoto fof mbiya sina ɓe ñaama hôtel Jafaraaɓe. Bon, so wiyaama hannde Jafaraaɓe ana o difficulté, ça fait mal. A naawa ɓii Masina fuu Iɗum na waɗan plus forte raison minen Jafraɓenkooɓe. Donc, vraiment, ko mbawmi wiide tan, en fuu ƴeewe. Vraiment, min ka, je lance un appel à tout le monde pour que Jafraɓe no worri ni. Salla solution ana heɓen, solution ana heɓen hen woni heɗum. Salla kaaldal kawral ana waawi waɗde, salla ngenndi ndi ana uddita. So wonaa ɗum, vraiment, minen ka hannde, mi ñaamata ko naatata mi, mi njarta ko naatata mi, wembere majjum. Min hooram, personnellement, je me suis tellement impliqué, parce que ko ɗum mbiyammi chaque fois, mi waawaa jooɗaade ɗo hannde, mi wiya parce que min jooni miɗo golla, ngallu ngonmi, problème maɓɓe, problème, mi waawaa wiide ɗum, parce que no laati fuu to ƴuwmi, to njeyaami. Eɓe, kamɓe hoore maɓɓe, population gonɗo toon o, eɓe kasindini e mballu, donc sina homo fuu immo daro. Parce que so a noddi toon, ɓe mbiya vraiment ñaandu wala. So a noddi toon, ɓe mbiya yimɓe ñawi, safaare wala. So a noddi toon, ɓe mbiya, "A, miɗen njiɗi yaade gese, miɗen njiɗi yaade awoyde, miɗen njiɗi yaade nayi." Ko wiyetee restriction d'accès ko, eɓe kaɗe waɗde circuler hono no ɓe njiɗiri. Ɗum ne fuu tiiɗallaaji ɗi waddi ɗum. Donc, so dabere waawi heɓeede heen pour que ngenndi ndi udditee, ɗum ka hono mum wala. Vraiment. Merci. Ok, d'accord, monsieur Ba, min paami jaati. Allah faabo, Allah wartir jam. Ay, bisimilla. Jooni, yimɓe meɗen saahiiɓe, mawɓe wonɓe toon, hono kaanankooɓe, warde hono mbirɗa an e hoore ma ni, eɗa anndi yimɓe meɗen heewɓe ana ga. A faami, ana ngolla, ana jogii moyen ŋaaji nécessaire, hono no waawi fuu waɗeede. Yalla kawral na warta, yalla na haalde won fuu mesure ŋaaji ɗi ɓanɗon. So kalɗo e maɓɓe, so piɗon daɓere, yalla kaldal kawral na waɗe. Merci, Cissé. Bon, min kam mila ɗum woni hannde ɗo, ɗum suuɗanaaki fii gooto. Bon, min, association amen ɗum woni Seynou Diafaraɓe o. Nde njiiɗaa fuu haala majjum tan min kaalata. Donc, anndaa tan to Seynou Diafaraɓe to, neɗɗo fuu kaanɗo haaldeede, neɗɗo fuu mo min miili ana waawi heɓude solution, heɓude dabere e nden huunde, fuu min njottike ɗum. Wo yottaade jonka hono ɓe mbaawi yottaade ɓe, ɓe min mbaawi winndude lettre ŋaaji de correspondance, min nelda ɗum en. Anni yottaade hono ONG ŋaaji humanitaire ŋaaji bawɗi wallude anni miskiina en e ɗum ɗo. Ɗum ka fuu, walaa fuu ɗo min njottaaki. Donc, no mbiɗa ni, wanaa minen tan du. Diafaraɓenkooɓe ana keewi ɗo, association ŋaaji ana keewi ɗo. Min njogii ɗo waalde amen mawnde CSPD. Ɓee du ana ndarii heen sanne. Tawtude waalde wonde ana wiya ɗo Diafaraɓe, kanu ɗum jilli Diafaraɓe. Waalde wonde ana wiya sukaaɓe Diafaraɓe. Baale ɗan keewi. Bon, c'est vrai que min fuu min baale, homo fuu ana jogii programme mum, min fuu meɗen keɓondira e dow huunde wootere ka, ɗum woni hiɗum hannde no Diafaraɓe wurri ni, hono tiiɗal o waawi immitaade. Donc min kam mi hutaaki heen fey gooto, ko njiyammi e dogi dogi ko ngaɗanmi ko, vraiment Diafaraɓenkooɓe ana njowte. Ɗum woni ɗo Bamako ɗo. Bon, to cuuɗi to du, ɗum du ɓamude, ɗum woni laamiiɓe ngenndi ndi ɓe, maire en, amiiru o, warde tawtude, ɗum woni jeunesse o, warde tawtude kafo, les femmes, warde tawtude les leaders religieux. Min kam mi waɗi remarqué, homo fuu ana immi ana dari. Mais ko ɓe mbiyata ko, neɗɗo e haala mum, Allah e golle mum. Faa han jama o ka ana wondi hen. Donc, mbeɗa anndani ɗum, homo fuu ana wondi hen, salla dabere ana heɓe. Merci beaucoup. D'accord, monsieur Ba, min paami sanne. Ayo, jooni ne, ley haala maaɗa ka, a wii dabere mum ana wondi e fiyeede. Yalla jooni ley no dabere mum wondi e fiyeede ni, won ɗo njiiɗa yalla laawol, yalla ɗo ɗum anni uttaade na, hon ɗum worri? Bon, minen ni, so mi haalnii ma Cissé, min miilaali hannde anta Diafaraɓe udditaali jaati. Min miilaali fey. Parce que goonga Allah ko haale, dogi dogiiji ɗi min ngaɗi ɗi, c'est-à-dire hono laamunkooɓe autorité en haanɓe ƴeewoyeede, anni wartude banngal hono yimɓe sababuuji lobbi ɓe min miili so ngaɗi hen kunɗe mum en lobbe ana waawi biltaade, fuu min njottike ɗum en. Donc, min miilaali hannde ana tawa Diafaraɓe udditaali jaati. Donc, ko mbawmi wiide ma tan, minen ka, on est optimiste ɗon hoɗum hen, minen ka feewi so wiyaama Diafaraɓe udditaama janngo, miɗo miili. Parce que min jeebaaki, min joppaali golle beete gooto. Merci. D'accord, monsieur Ba, min paami sanne. Allah faabo. Allah wartir jam e leydi meɗen e deeƴere. Gasi. Jooni noon, e waalde mooɗon nde, a wii on ngaɗi démarche ŋaaji keewɗi dow ONG ŋaaji, dow yimɓe meɗen saahiiɓe wonɓe ɗo mbawti ana waawi faabaade on. Onon e hoore mooɗon, eɗen njiya e réseaux sociaux ŋaaji no Diafaraɓe tampirno banngal kaalirɗa jooni, yolbere, tampereeji, ndiyam walaa, ñaandu walaa, fey sukkorɓe mbii walaa. Yalla onon walde mon nde, yalla won fuu dabere o piiɗon faa hono fey so coɗɗo, fey so caaku sukaro, wallirde ɓe ɗum e banndu en na? Merci beaucoup, Cissé. Wallay min ngaɗi faa heewi. Jafaraaɓenkooɓe jaati, a nana yimɓe anni anndanɓe ɗum du ana keewi. Ko crise o fuɗɗi warde hannde ko, hono ko wiyetee incident ko, hono tiiɗalla fuu meeɗaali waɗde Jafaraaɓe. Tawi minen to Sinu Jafaraaɓe to, min ngaɗaali collecté kaalisi so min nelda yaade. Ɗum ka plusieurs fois, chaque fois que won incident waɗi, na won tiiɗalla waɗi, min ndentinan kaalisi, min nelda. Ɗum ka, miɗo yetta membre en Sinu Jafaraaɓe ɓe fuu saabe ɗum. Donc, grand frère amen, ɗum woni modérateur Hassana Djiré, kañum ɗum, mi jootan ɗum ɗo, mi waɗan profité, mi joota ɗum, parce que omo dari hen sanne. Nde huunde waɗi fuu, kanko jaati mo noddan ka, "Ah, Sigal, wiyaama ɗum waɗi Jafaraaɓe. Hono ngaɗɗen?" Min mbiya, "Haya, ƴeewen jonka." Sabi won ko watta, a tawa a walaa dabere mum. Laamɗo woɗɗi en, wiyaama jooni won mo balle perdue heɓi saami, na ɗum ɗo en. Joomum maayi, a waawa wartirde ɗum. Ka ko mbaawɗaa, rentinde seeɗa, ndokka sakiraaɓe muɗum, kolla yimɓe mum vraiment tu es de cœur avec eux. Donc ɗum ka abbara miɗen ngaɗa. Bo ko ɗum ƴuwi en ko ɗum hono no mbiɗa jooni ni, so ñawri en ana njahana anni, parce que Jafaraaɓe, chaque fois so anni ñawri timmi to, sina min nodda, donc, ndaare dabere waɗe hono ni escorte ni, so ñawri yaha. Bon, chaque fois que so ana yaha, minen min ndaara, minen du ko min mbaawi wallude en fuu, min mballa en, salla ana hokke sakiraaɓe men tampuɓe hono ɓe ngalaa moyen en. Donc, miɗen ngaɗa ɗum chaque fois. Merci. Ok, d'accord, monsieur Ba, min paami sanne. Merci beaucoup, Allah faabo. Aywa, jooni miɗen njiɗi faande e sakiraaɓe men wonɓe toon ɓe, Jafraaɓe e ga. Hoɗum woni dernier mot ko mbaawɗaa haalde ɓe? D'accord, merci Cissé. Donc, no mbiɗa ni faa han, mi fillitinto kasen mi haalna anni baale gonɗe ɗo ɗe, baale Jafraaɓe ko gonɗe ɗo ɗe, e tawtude mawɓe meɗen ɓe. E jooni si wala si ŋaaji ɗi fuu quoi. Donc, jama on nanngondira juuɗe. Ɗo ngonɗen hannde ɗo, wakkati wari, jama o yoppa problème ŋaaji personnel ɗi, nanngondiren, kaalen haala ngoota, ndaarde kanɗo ndaardeede, salla Jafraaɓe no uddite. Sabi ni ka naawi sanne. So wiyaama chaque fois ñawri timma, yimɓe njolba faa yetto un ɗo. Bon, vraiment, iɗum naawi. Donc, min ka ko ndaardami jama o tan, min ngaɗa unir force ŋaaji, min ndokkondira juuɗe, min fuu min immo min daro, salla Jafraaɓe no uddite. So Jafraaɓe waawi udditide blocus o waawi immaade, mbeɗa miila ɗum woni solution o, ɗum woni ko hono mum wala. Yo Allah newnu. Merci. D'accord, monsieur Ba, merci beaucoup. A e Tiyabo, a jaaraama sanne. Tening 24, an barkin on sanne, an barkima précisément. L'honneur ko ngaɗɗa mi recevoir ko dow teddeengal ngal. Min njettiima, min barkiniima sanne. Aywa, onon sakiraaɓe ƴeewooɓe plateforme Tening 24, on fof on njettaama, on calminaama sanne. Hono on njii en pawri dow haala Seeku Ba. O fammini en ɗo kibaaruuji keewɗi dow Jafaraaɓe, e dow makko kanko e hoore makko. Ɗum ne, on fof oɗon calmina, oɗon njetta. Allah holli en wakkati goɗɗo. Merci. Ñande gooten wiyaama, njehen Maasinaari, mi seyi ma jaakaaro, mi seyi ma jaakaari. Maasina weliyaade, ay mawɗi njoli e maayo, ko bawɗi ndeni e maaro, ko ko reni je jaakaawo. Ay ta yaadi baaba.